Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa oratio emperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, aki pa din kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay tabo sa misang ini, ang mga intensyon o kahagadan kan labang saro na uya digdi. Ngunyan, iyo po ang solemnidad kan banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon po kitang unyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pinagsaselebran niya to unyan na Domingo, ang solemnidad, kan banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Panalmingan, kan sa tuyang mga pamilya. Nagpapahiling sinda kan disposisyon, kan sa tuyang pag-ako sa regalo nin para tubo sa tuyang buhay. Lalong-lalo na ang pagpahalaga, kan pagkamuot, paggalang, kapakumbabaan, asin pagtubod. Midbidunta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagparan. Amen.
Namurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa dagat o nilongan, sa mga namong marhayan Mamibi kita. O Diyos na nagpakanig kong magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalmingan kan banal na familia, mapagkanigoan na kaming nagsusunod sa inda sa mga pangharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos nin pagkamuot makinabang kan mga premyong daing sagkod sa kaugmahan kan sa imong harong. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Pinapahiling sa enot na pagbasa, ang mga bunga kan marhay na relasyon sa laog kan familia. Pinapagirumdom ang gabos kan mga responsibilidad sa laog kan harong para maging matiwasay ang pag-iribahan. Pagbasa sa libro ni Sirak. Pinamuraway kan kagurangnan an ama sa mga aki. Asin an katanosan kan ina, pinaparegon sa kaakian. An nagagalang sa ama, naghihitno sa kasaalan. Asin siring sa nagririmpos nin kayamanan, an nagpapamuraway sa ina. An mga nagagalang sa ama, papaugmahon kan mga aki. Asin sa aldaw nin pamibi, hihimateon. Ang nagpapamuraway sa ama, maglalawig an sa iyang mga aldaw. Asin ang naghihimate sa kagurangnan, nagpapaginhawa sa ina. Aki, akuan sa imong ama sa iyang kagurangan. Asin dahi pagpamundua sa iyang buhay. Kung inuulian na, damayinin pagsabot. Asin sa bilog mong kusog, dai ka sa iya magkulang nin paggalang. Ang gibong herak sa ama, dai malilingawan. Asin para sa imong mga kasaalan, ibibilang na sa imong kabayadan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Paladan ang mga natakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Magayunon ang sa imong erokan o kagurangnan nin mga hukbo. Ang sa kong kalag na pupungaw, asin naghihidaw sa mga patyo nin kagurangnan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga nag-ierok sa imong harong, danay na inaawit ninda ang sa imong kaumawan. Paladan sinda na ang kusog yaon sa imo, na nasa puso ang mga dalan, pasiring sa Siyon. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Kagurang ng Diyos nin mga hukbo, hinanyugaan sa kong pamibi. Himate o Diyos ni Jacob, bindisyonan mo ang samong hade o Diyos, ang hade na sa imong pinili. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita kan pagkamuot kan Diyos sa to, sa pag-apod niya sa to bilang sa iyang mga aki. Ining dignidad bilang aki kan Diyos, sarong dakulang onra sa to, kaya dapat niya to ining atamanon asin pasalamatan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya bilang mga pili kang Diyos, banal asin namomotan, magsulot kamo kang udok na pagkaugay, kabuotan, kapakumbabaan, kahuyoan, pagkamatinios, nagpapatinios-tiosan asin nagpapatinawad-tawadan, kung an saro may hinanakit sa saro man, kung paano ang kagurangnan nagpatawad sa indo, siring man kamo sa ibabaw kainigabos, ang pagkamuot na iyo an bugkos ning kalubosan, asin maghade ang katuninongan ni Kristo sa indong mga puso, katuninongan na iyong inapodan sa indo sa sarong hawak, asin magi kamong mapagpasalamat, ang tataramo ni Kristo mag-erok sa indo susog sa kayamanan, mantang sa bilog na kadunongan nagpapatinurotokdoan kamo, asin nagpapahinaratol-hatolan, nagkakaranta nin mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual, panoonin pasalamat sa saindong puso, sa Diyos. Asin, kung igwa ka mo nin anoman ng mga ginigibo, sa tataramon o sa gawi, gabos, gibuhas sa ngaran kang kagurangnan Jesus, pinapasalamatan ang Diyos Ama, huli sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Taon-taon minaduman sa Jerusalem ang mga magurang ni Jesus para sa fiesta nin Paskwa. Kan 12 taon na si Jesus, nagduman sinda siring sa dating ginigibo ninda. Pagkatapos kan fiesta, nagbaklay sinda papuli. Alagan nagpawalat si Jesus sa Jerusalem na day aram kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna, nakaiba si Jesus kang grupo, nagpadago sinda sa pagbaklay sa bilog na aldaw. Dangan hinanap ninda siya duman sa indang mga kadugo asin mga kamidbid. Kanda inindan siya nakuha, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Kan ikatulong aldaw, nakuha ninda siya sa daog kan templo.
nagtutukaw kaiba kan mga paratukdo, naghihinanyog siya, sa kanagahapot sa inda. Ang gabos na nakadangog, sa iya nagngalas, kan sa iyang pagkasabot, asin mga simbag. Nagngalas man ang sa iyang mga magurang, kan mahiling siya, kan tinaraman siya, kan sa iyang ina, Aki, tadaw ta siring ang ginibo mo sa mo. Hadit na ako, asinan sa imong ama, sa pagparahanap sa imo. Sinabihan niya sinda, tadaw ta hinahanap nindo ako, day nindo aram, nakaipuhan nasa harong ako, kan sa kong ama. Alagad day ininda nasabutan, ang sinabi niya sa inda, uminiba sa inda si Jesus sa Nazaret, sinagin makinuyog-kuyog siya sa inda. Ang gabos na ini, rinimpos kan sa iyang ina sa puso niya. Nagtalubo si Jesus, nagdagdag an sa iyang kadunongan, nawilihan siya ni Diyos, asin kan mga tao. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Merry Christmas. Yan. Angay pa po na igrita ang lambang saro na Merry Christmas. We are still within the Christmas season. Nagpuon kang December 25, malast po ini hanggang January 12, 2025. With the celebration of the feast of the baptism of our Lord. Kaya saro pa daw igritan sa tuyang katain. Merry Christmas! Sa laog kan Christmas season, pinagsaselebrar ta po ining solemnidad kan Sagrada Familia. Kitang mga Pinoy, igwa kitang paboritong ekspresyon, pag nauugma, nagngangalas, nasusurpresa, minsan nakakasabi kita, Sus Maria Josep, salamat sa Diyos. Nakareceive ni good news, nakapasar sa exam, Sus Maria Josep, salamat. Pag nadi-disappoint man, parehas man na ekspresyon ng tigagamit di ba? Sus Maria Josep, iba-iba sa naan pagkataram. Lalo pag natatakot, iba man. Sus Maria Josep, di ba? I wonder if every time we utter those words, narurumduman ta po ang Sagrada Familia. Kasi hali po yan dyan, natataramo na yan. Ang familia ni Jesus, Maria, asin, Jose. Sus Maria Josep, na minapagirumdum sa tuya kan magayuno na panalmingan kisarong familia. Pamilya na may pagpahalaga sa pagkamuot, pagalang sa lambang saro, pamilya na igwanin ka pa kumbabaan, asin pamilya na iyo an ierokan, asin pinupunan kan pagtubod. Sindaan sa tuyang modelo, sinda po an sa tuyang panalmingan. Sa taon pong ini, sa pagselebrar niya to kan kafiestahan kan Sagrada Familia, ang nadagog po niya tong Ebanghelyo, istorya, manunungod kan pagkawara, asin pagkakuan ni Jesus sa templo. That is the fifth joyful mystery, the losing and finding of Jesus in the temple. Iyan ang istorya kan sa tuyang Ebanghelyo. And if you notice, igwang duwang concerns na pinagtatao ining sa tuyang Ebanghelyo, ining istorya kan losing and finding. And enot po concern digdi was the concern of Joseph and Mary. Ano po itong sa indang concern? Na makuha si Jesus. Nagduman sinda sa pagselebrar kan Pasko. Pag uli ninda, narealisar ninda, hinanap sa mga kadugo, asin mga kamidbid, na dahil naman pala ninda kaibahanan sa tong kagurangnan. Kaya after several days, nagbalik po sinda giraray sa templo, nag-agi siguro sa lupi. Haloy makaabot sa Bicol. Sa kaninda nakuhaan sa tuyang kagurangnan. So that was their concern. And the same concern that we should all have in the context of Christmas season, na makuha niya to an sa tuyang kagurangnan. Pwedeng nakuata na, so gabos na gusto ta, so gusto ta sa raffle, nakuata na so 13th month pay, na ubos na ngani, so bonus, ubos na. Pero magayon na hapot, nakuata naman daw an sa tuyang kagurangnan, sa satuyang mga puso, asin sa satuyang mga buhay.
Iyan ansaro kan mga kasibutan na dapat man niya tong kasibutan ngunya na Pasko. Namakuan niya to ang satuyang kagurangnan, lalong-lalo na sa satuyang mga pamilya. Igwadaanin tulong tanda kisarong marhay asim banal na pamilya. Ang enot ang pamilyang ini harani sa mahal na Diyos. Close to God. Naramdaman nindo si Father Patrick Peyton, sabi niya, basahon ta daw po, the family that prays together stays together. O sarabay pa daw kitang nangangadji Santo Rosario. Kay itong panahon, pag 6 o'clock, pag nagbagting ang kampana, napundo kita, tanganing mga kang Angelus. As one family. Do we still do that? O sarabay pa daw kitang nagsisirimba, nagpapasiring sa simbahan bilang sarong pamilya. At yan po, bago kang, during the post-communion, magkakaigwa kita nin special na bendisyon sa mga pamilya na yaon digdi ama, ina, asin sa indang mga aki. May sarabay pa digding nagsisimba, mag-aragom, asin kaibahanan sa indang aki. At yan, mga bendisyon po kita sa inda. Dahil nagtaas kan kamot. Kompleto pa daw kitang pamilyang nagsisimba. Sarabay pa daw po kitang nagsisimba. Because the family that prays together stays together. Nagtatao daw kita nin magayon asin marahay na ehemplo sa satuyang mga kaakian. Anong ipinapahiling ta sa indang halimbawa? Sabi baga kayan sa Tagalog, basahon ta daw po, ang masamang ginagawa ng mga matatanda ay laging tama sa mata ng mga bata. So mag-ingat kita, lalong-lalo na sa satuyang mga actuations, sa laog kan pamilya, taba kapag huna kan satuyang, lalo na kan mga saradit pang aki, tamaan satuyang tigigibo. Di ba? Sabi baga kayan, may kadugtong iyan, kasi kung ano ang puno, siya rin ang bunga. So that's the first thing that we should try to do, to make our family close to God. Ikadua, ining pamilyang ini, bako sa nang harani sa Diyos, kundi harani man sa lambang saro. Gusto kong iparaphrase so sinabi ni Father Patrick Peyton, na the family that prays together stays together. The family that eats together stays together. So, sarabay pa daw po kitang nagkakaraon. Day makaon kung day paso sarong miyembro. Digdi po sa kumbento, we consider ourselves as one family. So kaya igwa kami nin oras nin pagkaon. 7, 12, 7. Yeah. Pag day ka pa, hahatudan ka nin pagkaon sa imong kwarto. So iyan ang tigihingo kami. Sarabay magkaon, nag-uurulay pa man. Ang problema ko niyan, iyo nga ni, nagkakaraon sarabay, pero gabos man yaon sa cellphone. Dahil man nag-uurulay. The family that eats together, stays together. May saro pa akong magayon na nakasabihan na nabasa. The greatest gift a parent can give their children is their love and faithfulness to one another. Pag sindanay na nagkakaminootan, asindanay na nagiging dayupot sa kadasaro, iyan ang pinakadakulang regalo na ang sarong magurang pwedeng itao sa iyang mga kaakian. Ngunyan dakulo ng broken families, tabako naman harani kaya sa lambang saro, kung bakong susarong miyembro sumakabilang buhay na, so iba sumakabilang bahay na. Broken families. Bako na saro, bako na kumpleto. Or do we still consider our family as a home? Sabi nga ni kayan, where you go and they take you in. Sabi kan mga kasabihan, there is no place like home. No matter what happens to you along the way, in your pursuit, kananuman na sa imong gustong maging maabot sa buhay, whether you fail or you succeed, you have always a home to go home to. Pagmati ta daw kan harong ta, sarong ulian,
na kung sain minado man kita, asin inaako kita, o saro na sa ining boarding house, maturog, makaon, layas. Ano ba ang paghiling ta sa satuyang mga harong? Is it still a home, a place where you go and they take you in? Inaako ka maging sino ka man, o maging sino ka man, pinapadagos kaninda, whether you failed or you succeed sa imong buhay. And of course, another thing that we should consider is the time that we give sa lambang saro. Do we still give time? Quality time sa satuya pong pamilya? O baka mas dako lang oras tango niya na Christmas, yung ani bakasyonan, sa mga reunions, sa mga barkada, sa mga kaklase. Sabi ninda, Christmas time is family time. O nga ta, yaong kaduman sa imong mga barkada, mas dakul sa oras mo sa barkada mo. Lalong-lalo na sa mga parents. Magayon ining paghurup-hurupan, taang obligasyon da po kan magurang 24/7. Daing day off ang sarong ina, daing day off ang sarong ama. Day na nga ning day off, day pang 13th month pay. Diba? O tinawan lamang nindo si Papa nindo, si Mama nindo, nin 13th month pay. O, taan sa indang obligasyon sa satuya, 24/7. Do we still give quality time to our family? O, may sarong aki kayo ito, nagdulok sa iyang ama. Papa, piraman ngayon po ang sweldo mo oral daw. Sabi kan ama, 1,000 ngayon per day. After several days, nagbalik so aki, may daradarang sobre, may laog na 2,000 pesos. Pinag-ipunan kan aki, and ang nakalaag duman sa sobre, can I have you for 2 days? Sinelduhan si papa niya. Dahil na sigurong panahon sa sainda, kaya nagingawa siya, o na magtipon, matawan si papa niya ng 2,000 tanganing for 2 days, makaibahan niyan sa iyang ama. O, magayon na pagirumdum ini sa tuya. Ano kita? Sa laog kan pamilya, burugkus pa daw. Harani pa daw kita. Midbid ta pa daw ang kada saro. Are we still close to one another? The third mark of a holy and good family, ining pamilyang ini, harani sa kapwa. Harani sa tao. Bako sa nang harani sa Diyos, bako sa nang harani sa lambang saro, kundi harani man sinda sa saindang kapwa. Tigtutok doan ta daw an sa tuyang pamilya, manunungod kay ning paghiras, asin pagiging generoso o generosa, about sharing and generosity. Minsan may nahiling akong mga magurang na pag naglilibot baga po ining mga mass collectors, imbes na sinda mahulog sa kolekta, tigtatao po sa aki, so aki ang naguhulog. I think with that, we teach our children how to share and how to be generous. Kung niya na Christmas, may nagkaroling sa luwas kang harong ta, imbes na kita ang maluwas, tigsugo ta sa mga aki ta. Na iyong magtao, pang itatao sa inda. Pero kung 1,000 itatao, ta kita ang nagluluwas. Kung 50 man sana, suaki ang tisugo. But nonetheless, we already teach them at that early age kung paano maging generous, paano maghiras, so paano maging harani sa saindang kapwa. Speaking about generosity, may 4 mottos po ako na gustong isuggest sa inyo that you can possibly adopt this Christmas. Ano po ini? Number 1, pukawan na si Lola, pabasa mo po ini. Number 1 motto, ano po ito? It is better to give than to receive. Magayon baga ano? Ngunya na Christmas, bako sa nang magparaako. Kundi makanood man po kitang maghiras. Ikadua, it is better to give than to receive. Makulugon minsan ang magtao. Mapaito ng pagtao. Mas gusto tang magpara ako. Di ba? Ang pangtulo, magayon man po ining i-adapt, lalong-lalo na madali na ang New Year. Yan. It is better to give what you have received. Anong inako mo? You try to, luway-luway sana.
Anong inako mo? Ihiras mo man. Di ba? Recycle the gifts that you have. Or ngunyan, madali na ang New Year, learn how to declutter. So mga daay mo naman tigagamit sa imong harong. Inako mo kay ito pang past Christmas, past New Year. May mga siguro t-shirt ka, daay mo naman nagagamit, tapiot man sa imo. So regalo sa imo kang exchange gift, daay man kasya sa imo, ipanao mo naman. Di ba? Magayon baga po, ano? Yan. Ini ang pinakamagayon sa paghiling ko. It is better to give even, dahil pag-iraray na edit ini. Yan. Even if you do not receive. Dahil po yan na di. Dahil ka panganing na-receive. Paki-edit po kayo ni. Yan. This is the most novel sa gabos na mga motos na pwede po niya itong i-adapt. Ang pangduwang concern, so concern na mismo ni Kristo. And not so concern ni Mama Mary and Joseph to find Jesus. And we can only find Jesus if we as one family are close to God, close to one another, and close to people. Now, so concern naman ni Jesus, iyo po ini. Kang nakuha siya kan sa iyang magurang, lalong-lalo na ni Maria, ang hapot sa iya ni Maria, ngata, ginibo mo ini sa mo. Nagparahadit kami kan sa imong ama. Ano ba susimbag ni Jesus? Don't you know that I have to be in my Father's business? Dainindo aram, nakaipuhan, nasa harong ako, kan sa kong ama. Iyan dapat ang saruman na maging kasibutan ta, as in concern ta sa buhay. Magayon na hapot, ang Diyos daw, parte pa po, kan sa tuyang mga pamilya. Ano daw ang sa tuyang mga pamilya? Saro pang Kristiyanong pamilya? Kristiyano pa ba kita? Bilang sarong pamilya? Yaon pa daw ang Diyos? Parte pa daw? O sentro ang Diyos kan sa tuyang buhay? May survey kayo itong ginibo sa mga aki na ages 4 to 7 years old. Saruman sa nang hinapot sa inda, sa mga respondents, sa kamo safe. Sa kamong lugar na namamati nindong safe kamo. An enot na hapot sa tinampo, sa luwas, so simbagkan kadaklan na respondents, bako, may mga kidnapper, may mga rapist, may mga mapagsamantala, may mga madaya sa laog kan tinampo, may mga kamote driver na pwede kaming mabangga. Bako kami safe sa tinampo. Ang sunod, sa eskwelahan, ay, bako man po kami safe sa eskwelahan, may mga bullying kaklase. Minsan we are not only physically abused, but also verbally abused. Minsan coming from old adults or teachers. Sunod na hapot, sa simbahan, safe ba kamo? Sabi man po kang kadaklan, mamundo, na manutaran. Sabi ni bako man kami safe sa simbahan. Tako minsan, nakakahiling kaming mga gurang, na dahi sa muya nakakataunin marhay na arugan, nagtuturog sa misa, nagsiselfon habang nagsisimba. Bako ngayon maray na arugan, dahi kaming nahihiling na maray na arugan, may mga chismosa. So bako man kami safe sa simbahan. O di sa laog kaya kan sa idong pamilya, safe ba kamo? Sabi man po kan kadaklan, bako, naaram nindo po surasun ninda, sa laog kan pamilya, minsan naabuso man kami, verbally. Minsan pigmumuda kami kan magurang mi. Minsan pigpapakol kami. Physically, we are also being abused. And there are also cases of incest. Ama, lolo, inabusuan makuapo asinan sa ina mismong akit. So bako kami safe sa laog kan pamilya. Kaya sabi duman, kang nagkanda kan survey. So siguro ngayon, mas safe ka mo sa laog iraray kang sinapupunan kan sa indong mga magurang. Sabi kan mga akit, no. There are parents, there are mother who commits
abortion. Bako man kami safe. So sa nga kamo safe. There is only one place na ang aki po magiging safe. Sa sarong pamilya na Kristiyano. It is a place where we first experience and feel love. Yan ang lugar na kung saan, kung ang pamilya Kristiyano, namamatean niya ang pagkamuot as in presensya nin mahal na Diyos. It is where our faith is nurtured and finds expression in the concrete, na kung saan ninahihiling sa konkretong pagkabuhay. So namumutan ko mga tugang sa pagselebrar niya to kaining kafiestahan, solemnidad, kan Sagrada Familia, magayuno na paghurup-hurupan niya to. Anong klaseng pamilya igwa kita? Sarong pamilya daw na harani sa Diyos, alagad, harayo sa lambang saro. Pamilya daw ini na harani sa Diyos, harani sa lambang saro, alagad, harayo sa saindang kapwa. Pamilyang makasadiri. O pamilyang harani sa kapwa, harani sa lambang saro, alagad, harayo man sa mahal na Diyos. Anong klaseng pamilya ang igwa kita? So bilang mga Kristiyanong pamilya, hinahagad po sa tuya, namumutan kong mga tugang, na bako sa nakita maging harani sa Diyos, harani man kita sa lambang saro, asin maging harani sa satuyang kapwa. Arugon niya to ang Sagrada Familia ni Jesus, ni Maria, asin Jose. Sus Mariosep. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, simbagunta, ining mensahe kan kakurangnan, ipahayag niya to, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong naaki kan Diyos asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki idaili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa God sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Binuot nin Diyos nan sa iyang aki mamundag, asin magdakula sa laog nin sarong familia, sa Espiritu nin pagtubod, hagadon ta sa Diyos, ang mga karahayan na kinakaipuhan kan sa tuyang mga familia sa uro aldaw. Ang sa tuya pong simbag, sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos na pamilya, tanganing makaarog Sagrada Familia, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang gabos na kaayon sa pamilya, tanganing magkasararo asin magkaminaroot mootan sa pag-utob kan sa indang mga obligasyon sa uro aldaw, mamibi kita sa kagurangnan. Hinanyugaan sa maong pamibi. Ang gabos na mga magurang, tanganing magtaong marhay na padara sa indang mga kaakian, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa maong pamibi. Ang gabos na mga aki, tanganing mamuot asin makasunod sa indang mga magurang sa gabos na bagay, mamibi kita sa kagurangnan.
O Diyos, bendisyonan gabos na pamilya, suruga ampuna, pakabanala, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinal sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo kan osya, nin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Birhen na ina kan Diyos, asin ni San Jose, gibuhon mong pusog sa imong grasya, asin katuninongan an sa mong mga familia, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, batanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, hulik kan misteryo kan tataramon, na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan nagtingraw, sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na naihiling, mabihag niya kami sa pagkamuot sa mga dai nahihiling. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Nagurangnan ikanagadan banal, burapo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya nasarugaring yang buot, nagpasaluhib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis,
Asin giraray, pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Taganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kay tupa na kapag-gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, hasin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin paglatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imuan kang haden, Yesu Kristo ang kagurang nani ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagma umayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Urog, kamaugayo na Ama, ika na nagbabago kan gabos, hulikan mga langit no na sakramento, gibuhan naan mga panalmingan kan banal na familia, maugmang pag-arugon, tanganing pagkatapos kan mga pagsubok, kan mga panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tugaw tabi. Magkakaigwa po nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan. Anatipon po niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 40,080 pesos and 90 centavos. Anaambagta po sa siring na oras kan misa, 1,637 pesos and 55 centavos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot po sa 16,785 pesos and 60 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan parokya. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Sa Disyembre 31, ang misa po sa pagkabanggi, gigibuhon sa oras na alas 8. Dain na pong misa sa oras na alas 6 nin pagkabanggi. Ang misa naman po sa petsa 1 kan Enero, iyon mga minasunod. Alas 8 nin pagkaaga. Alas 9:30 nin pagkaaga. Alauna 45 nin hapon. Alas 3 nin hapon. Alas 4:30 nin hapon. Asin alas 6 nin pagkabanggi. Maut mi pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 3,000 pesos. Duwang Anonymous sa tig 500 pesos. Anonymous of Malabog, 200 pesos. Mr. and Mrs. Ebuenga and family, 1,000. Ruben Lim and family, 800. Castuera and Haushan family, 500 pesos. Diyos mabalos po, asin maugmang Pasko. Na-mentionar ko po kasubago na ang Christmas season malast up until January 12, 2025 next year. So kaya it is still Christmas and I would like to encourage you na mag-sponsor po kaining parol, Paskong parol para kay San Judas Tadeo. So available po ini sa satuyang office. The good thing about this, iyo po na pag nag-sponsor kita kay parol, parte kan mga intensyones kan sa tuyang mga misa, iyo po na para sa Indo. As in, once you have this, you can offer po ining parol sa laog kan misa. So, pagkatapos kan gabos na misa, isasabita po yan dyan ng mga in-offer nindong mga parol. Second, as announced, sa December 31 po na New Year's Eve, Mass, ginibuta pong amay, 8 o'clock in the evening para amay po kitang makauli sa satuyang mga pamilya asin makaselebrar kang medya noche. So, iniimbitaran ko kamong magpartisipar digdi, alas 8 nin banggi. Gigibuhon taman po ang pag-install or pag-ako digdi sa satuyang parokya kay itong Jubilee Cross na inipong satuyang parokya napili na sarop kan mga 7 Jubilee churches na pinagdeklara kan satuyang obispo na pwede niya itong bisitahon sa bilog na taon 2025 na pinagkukonsiderar na Jubilee Year where we can obtain some indulgences and graces or blessings sa satuyang pagbisita sa mga simbahan na ini. Ang sarap po kayan, iyo ang Huruan Shrine, ang San Vicente Shrine, Padre Pio Shrine, ang St. Jude Shrine na iyo po ini sa tuyang simbahan, ang Ligaw, Libon, Paris, asin ang Cathedral. So, ini ang mga simbahan na pwede po niya to bisitahon mo niya na Jubilee Year. At yan pong 5:30 or 3:30, igwanintiri po duman sa may Divine Word College. Kung saan gigibuhon ng prosesyon, mga 4:30 pasiring po sa Cathedral, as in 5:30, gigibuhon po ang Santa Misa, opening kaining Jubilee Year, digdi po sa tuyang diocese na pamamayuhan kan sa tuya pong namumutan na obispo. Kaya kung may time po kamo at yan, so please be there. Mga
3:30 in the afternoon. So pagkatapos kaining misa ko, mapasiring man po ako duman para sa pagpartisipar niya to. Kitang mga tagadigdi po sa St. Jude Shrine, red shirt ang tigahagad sa tuya na isulog. So igwang mga designated colors para sa manlain-lain na Jubilee churches. Digdi sa tuyang diocese, igwanin green, igwanin yellow, may white. So kita po ang isusulog kang mga hali digdi sa St. Jude Shrine, pula. Yan, takita mga mamumuton, kaya pula. As in, mga martir, kaya pula. Yan. So please be there sa tuya pong aktibidad. Salamat po. Matindog na po kita. Salamat sa mga naglingkod sa altar, sa tuyang commentator, lectors, lay ministers, and sa tuyang choir, live streamer, as in mga mass collectors, as in siyempre ang sa tuya pong mga acolytes, altar servers. Pagkatapos kan huring bendisyon, madigdi po ang mga miyembros kan pamilya para sa indang espesyal na bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin may herakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Pasiring na po digdi sa mga miyembros kan pamilya para sa indang espesyal na bendisyon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan, linalang mo kami sa pagkamuot, asin sa pagkaherak. Linigtas mo kami, asin sa paagi kan matrimonyo, tinugdas mo ang familia, asin binuot mo na maging tanda kan pagkamuot nin Diyos sa simbahan. Pabulusa, an sa imong biyaya sa mga pamilyang nagkakatiripon digdingon yan. Sa ngaran mo, asin mahimulugod, na sa mga pamilyang angabos na pinagsaro mo sa pagkamuot magtinarabang tabangan bidang pamilya, asin magrarom ang spirito nin pagtubod, asin pamibi, magi man lugod sindang bukas sa pagmangno, sa pangangaipo, kan ibang tao, asin magsaksi sa pagtubod sa paagi kan tataramon, asin gibo. Ininahagad mi, huliman sa nakikristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen.